en reflets scintillants dans sa clairière. Elles ne parlent pas notre langage de mots, mais elles savent rimer tel un adagio. Leurs poésies sont des rivières, leurs strophes sont comme des prières. La forêt est une cathédrale sans mur, où le vent joue de l'orgue sur les ramures. L'eau est une mémoire en mouvement, un miroir qui nous apprend que rien ne demeure sans partage, c'est évident. Quand l'une disparaît et l'autre perd son chemin, sans arbre, plus de vent, plus de demain, pour guider la pluie, ses larmes versées. Sans l'eau, la forêt se fane, assoiffée, et le monde entier finit par s'étouffer. C'est un pacte très ancien, initial, un serment de sel et de cristal. La forêt retient l'eau, l'adoucit, la protège, tandis que le mur de la forêt la relève, lui ouvre la voie vers le ciel et l'élève. Elles sont toutes deux ce que le souffle est au feu, ce que la tendresse est au jeu, ce que nos actions sont à nos enjeux, un lien intime, invisible, mais qui rend tout possible. Mesdames, Messieurs, entrez dans ce cercle, écoutez l'air, que vos pas deviennent racines en prière, qu'ils se souviennent que la terre est leur mère. Sous la mousse endormie dans l'ombre feutrée, un fil blanc se déploie, cherche, frôle, respire, silencieux comme un souffle qu'on aurait oublié. Il tisse des chemins que nul œil ne peut voir, ne peut lire, les arbres debout, dans leur lente patience, entre leurs rêves profonds dans la terre obscure. Là où leurs racines touchent la nuit en silence, le mycélium murmure une langue sûre. Quand ronde un danger dans l'air ou dans la feuille, un message glisse alors d'arbre en arbre voisin. Une alerte discrète, un frisson qui s'effeuille, une promesse de force au creux du même destin. Ainsi va la forêt, serrée dans son silence, sans geste apparent, mais jamais solitaire. Sous les pas du voyageur qui croit à l'indifférence, chante un monde enlacé, relié par l'eau et la terre. Les anciens, immenses, au tronc crevassé d'âge, prêchent, prêtent un souffle invisible aux jeunes frêles pousses. Un partage discret, loin de tout paysage, comme une main offerte qui jamais ne repousse. On comprend alors, en levant les paupières, que la forêt n'est pas qu'un assemblage de boue. C'est un cœur souterrain qui veille et qui espère. Un peuple entrelacé, respirant d'un même coup. Et vous qui êtes ici, réunis, vous êtes un peu les poètes silencieux de cette géométrie. Vos dons sont des graines, vos gestes des étincelles, vos choix des sources qui coulent, patientes et fidèles. Grâce à vous, la forêt se relève, respire et se souvient. Grâce à vous, les ruisseaux retrouvent leur chemin. Et l'eau recommence à écrire sur la peau du matin. Soutenir la forêt, c'est garder la pluie quand elle s'égare. C'est à l'eau lui dire « reste, veille, répare ». C'est draper les arbres d'un manteau de mousse et de lumière, un sanctuaire pour le vivant, nos sœurs et nos frères. C'est tenir le fil sacré que le temps n'arrive pas, un pacte du vivant qui murmure « souviens-toi ». Ici, vous ne donnez pas seulement, vous ouvrez un sentier. Là, vous ne soutenez pas seulement, vous semez, vous aimez. Car dans chaque arbre que vous aidez à s'élever, c'est un fragment de vous qui renaît, qui s'est rappelé que dans chaque source que vous laissez murmurer, c'est votre propre lumière qui revient respirer. Cette pluie existe en partie grâce à vous, gardien du vivant. Cet arbre respire en partie grâce à vous, souffle battant. Et l'enfant, qui demain posera ses mains dans une eau plus claire, sur un chemin plus humain, se souviendra, sans vous connaître vraiment, qu'un jour, quelqu'un a choisi d'offrir maintenant un geste plus grand que le temps. Votre soutien n'est pas un geste isolé, c'est une rive où viennent se poser les promesses du futur. Vous tendez la main et le monde devient plus sûr. Vous soutenez la terre
et la terre en retour vous remercie en silence, sans détour. Alors pour conclure, permettez une image. Au cœur d'une vallée, sur le rivage, une goutte rejoint une autre goutte. Elles ne savent rien du voyage, sans aucun doute. Mais ensemble, elles deviennent un torrent qui écoute, puis un fleuve qui emporte, puis une mer qui exulte. Ainsi naissent les miracles, goutte après goutte, don après don, forêt après forêt, au bord des routes. Espérons que votre générosité jamais ne s'égoutte. Mesdames et messieurs, merci, merci de croire encore à la patience du vivant, à la force d'un arbre, à la justesse d'un torrent. Merci de protéger ce que la terre nous confie, un héritage fragile, un miracle sans bruit, un avenir qui respire sous vos pas. J'aimerais que nos enfants, lorsqu'ils marcheront sous ces arbres demain, ou au bord de cette mer, puissent dire en levant les mains, ils ont veillé sur ce qui nous veille, ils ont aimé la forêt et la mer comme on aime une merveille, ils nous ont laissé l'eau, ils nous ont laissé la vie, pour la forêt, pour l'eau, pour la vie qui coule entre les deux. Ce soir, votre nom s'inscrit dans la bibliothèque du vivant. Merci. Merci beaucoup Estelle, je vais rester sans voix après ça. Bon, non, mais merci pour cette introduction tout en poésie. Et ben, nous allons évoquer maintenant un angle un peu plus technique.